ala na mekiramdam ka. Asawang uliran alang kawalis, at indung uliran alang kaparis. Papatulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ding aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing mapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, king kayapan mu ke ngan i Ana, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ding aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ginu, Ginu, busne mu wari puri ing labi ku. Ba nang igkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka, at uli ning palsitan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mala grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus. At ing pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Mangganitang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit, uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawiwili king kaparangalan, a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe mi ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King pung katahimikan, sambilan tala ngeni ring grasyang buri tamung nabangnan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad. Uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. Nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Magsadya tana pu king kekatang banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Tonet Manalang. Birthday Thanksgiving nang Dave. Special intention, Jamaine Lumpa at Vicky Macabali. Speedy recovery, Father Reynaldo de la Cruz, Father Francis Dizon, Luz Velasco, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, at Lourdes Nuco. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Sister Maria Telma, OSB, Domingo Senior, Aurora, Shirley, Ramon, Romy, Eliseo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Jeffrey, Marina, Miguel, Ricardo, Cristina, 9 days, Jesus at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Makalutu ku pu, buri sabian atin tamung gaganakan, metung a martir. Ne, at iti ya pin i Santa Ines, Virgin and Martyr. Yang patron saint ning barangay natang Apung Dong, ne. Taga Santa Ines i Apung Dong, e, ing kekatang Arsobispo, ne. Ano ing ngeni pu, piyestang alang tau. At batang ngeni nga bebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pa ming lunus na at kapatawaran ning Dios. Mituburan ka ban pakayapan ding sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dinatang ka ban ausan ding palpikasala, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Mamilatan ka para kekami king dane nang wanan ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pipilian mu itang lalawen nang maina ning yatu, ban ibili king kamarinayan ing makayatung upaya. Ikaming magmasusi king pangabait nang Santa Ines king alang anggang ligaya. Maging tapat ke sana king kasalpantayanan a pisyag na. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. I Jesus, agyu na lang ikabus ngeni at kapilan man ding sablang lalapit king Dios king kapamilatan na. Uling mabie ya kapilan man, ban mamilatan king arapan na ning Dios para karela. Uli na niti, karampatan ing mika matas tamung saserdote, a makaibie king kekatamung kailangan. Uling i Jesus banal ya, ala yang kamalian o kasalanan nanuman. Makakalilwa ya karing taung makasalanan, at mitaluktuk yang matas pa king banua. E re kalupa ring aliwang matas a saserdote, e na na kailangan ing midaun yang sakripisyu king balang aldo. Muna para karing keyang sariling kasalanan, at kaybat para karing kasalanan da ring tau. Midaun yang metung mung sakripisyu, misan mu at para king kapilan man, kanitang dinaun ne ing keyang sarili. Ing batas nang Moises tutuldu yang taung mayna, ban maging mangatas lang saserdote. Dapot ing matas a saserdoteng pengaku na ning Dios, kambe ning metung a sumpa, a dinatang makatauli king batas, ya kabud ing Anak a sakdal ganap anggaman king kapilan pa man. Ing kapupuntan ning sablang sasabian mi yapin ini: Atin tamung metung a matas a saserdote a makalukluk king dane nang wanan ning tronu ning kakatas-katasan a Dios. Ya ing matas a saserdoteng susuyu king kabanal-banalan a lugal, ngana wari, king tune tolda a telakad na mismu ning Dios, e ning tau. Ing balang matas a saserdote, mitutulduan yang midaun ain at animal bilang sakripisyu king Dios. Inya sukat mu naman ing atin yang adaun ing kekatamung matas a saserdote. Nung atyu mu keti king yatu, e ya malyaring kilalanan bilang saserdote king makananu pa mang paralan. Uling atin nang matas a saserdote keti a midaraun ain, agpang king batas da ring Judio. Dapot king katunayan, ing obrang gagampanan da, metung mung wangis at peka anino na ning karin banua. Kalupa ning anti kanita king panaun nang Moses. Inyang tatalakad neng Moses ing tolda, sinabi na ning Dios keya, "Pakapiwan mu, king gawan mu ing sabla, antimo ing pepakit ku keka, karin king bunduk." Dapot antimo ing milyari, mirinan yang kayupayan i Jesus bilang saserdote a mimigit e palak ketang miyabie karela. Antimo nung makananu yang lalung mayap itang kasunduan a tinatag na pilatan na ning Dios at ding tau. Uli ning manalumpakan ya iting kasunduan karing malalung mangaulagang bage a mipangaku. Amanu ning Dios. Salamat king Dios. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. E ain sakripisyu o daun ing kekang pagnasan. E animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan. Nune balugbug a keka biasang makiramdam. Inya keka ngakung mengamanu, oyni atyu ku arapan mu, O Ginu. Oyni atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, O Dios ko, ing kekang kaburian. King kakung pusu, batas mu ilang makasimpan. Oini atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu pisyag ku. Ginu, balu mu king e ku tutuknang magsalita karing kekang depatan. Oini atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Deta namang lalapit keka, pagkaluban mu sanang tulang alang kapara. Mananu na sanang ding pasalamat keka, uli na ning depat mung pamagligtas karela, sabian da, ing Dios tune yang marangal ya. Oini atyu ku arapan mu, O Ginu, matula kung tuparan ing kekang kaburian. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sabik kung manaya king Ginu, uling panayan ku itang pengaku na. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ri Jesus at ding kayang alagad, at minta la king dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan de ring dakal a taung menibat Galilea. Memanyatang la naman ding tutung dakal a taung menibatan Judea, Jerusalem, Idumea, king kangatba ning Jordan, at karing mialiwa nang suluk ning Tiro at Sidon. Inyang abalitan da ing sablang depatan nang Jesus. Pepasadya neng Jesus karing kayang alagad ing metung a bangkang asakyan na, ba nang apangilagan ing pamisaksakan ding taung pasiratang. Dakal ne pepakayap, nya pilulupungan de ring sablang makisakit, ba re mung atagkil. Kapilan man akakit de ring mangarok a espiritu, magsakab la ring karelang alipnan king arapan nang Jesus at kukulisak da, "Ika ing Anak na ning Dios." Maigpit nang inutus Jesus karela king e ra panyabian nung ninu ya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omelia. Gandang morning. Good morning po. At maulan na morning. Isa po sigurong tinatanong natin sa ating sarili, isang palaisipan, kung bakit sa tuwing mayroong gagamutin ng Panginoon, eh, isang habilin niya sa pinagaling niya, eh, huwag ipagsasabi ito kanino man. Na huwag mo nang ibalita kahit kanino man. Pero yung mga pinagaling, eh, di rin mapigilan ang ang kanilang mga bibig para magkwento. Hindi naman nagagalit ang Panginoon, no? Pero isang ano yun, kung bakit ayaw niyang ipamalita nitong mga taong tinanggap nilang biyaya, no? Bakit kaya? No? Pero ang mas palaisipan ay yung mga masamang espiritong kanyang tinataboy. Katapos, ang kanyang sinasabi sa mga masasamang espiritu, o hindi pala sinasabi, kundi pinapatahimik niya sila. At inutusan na huwag ipagsabi kung sino siya. Ano, kasi halimbawa dito, meron daw siyang mga pinapalayang sinasaniban itong mga masamang espiritu at sinisigaw nila, "Ikaw ang anak ng Diyos." So, kilala siya ng mga masamang espiritu. Pero sinasabihan nitong masamang espiritu, "Huwag ipagsabi ito." Bakit ayaw nang sabihin nitong masamang espiritu na siya ang anak ng Diyos? Isang palaisipan, no? Sabagay, pag eleksyon po, pag eleksyon, at ikaw ay humahabol sa isang posisyon, no? Sino bang gusto mong maging, ano, maging, ano ba tawag doon? Yung manager para, bigla akong nakalimutan. Yung ikaw ang mangangampanya, campaign manager ba tawag doon? Kung ikaw ay mangangandidato, sino bang pipiliin mong maging campaign manager? Yung mabuting tao o yung masamang tao? Yung ang masama ang record, kilala bilang suwail, baluktot, o yung alam mong kinikilala, tinitingala, at nirerespeto, no? Siyempre, no, pag kinampanya ka ng masamang, ano, masamang tao, yun ang ano, eh, baka ikasisira mo pa yun. Yung campaign manager na baluktot, no? Kasi ibig sabihin, associated ka, ikaw na kumakandidato sa baluktot din at sa masama. Mas pipiliin sigurong yung mga mararangal na tao ang campaign manager kasi mas makakahatak ng boto. Yung pinaniniwalaan siya, na, lalo na kung talagang yung mga tao ay hangarin ng mabuting pinuno. Siguro ganito yung sa Panginoon, no? Ayaw niyang manggaling sa bibig ng masamang espiritu na siya ang anak ng Diyos. Wala silang kredibilidad. Mas pipiliin niya yung magsasabi kung sino siya, yung mga tunay na naniniwala at sumusunod, tumutupad sa kanyang mga salita, sa kanyang mga tinuturo. At ito po ang pagnilayan natin. Tayo ba ay mabuting campaign manager ng Panginoon? Dahil tayo mabuting patotoo sa kanyang kabutihan, kagandahang loob, o masama tayong campaign manager kasi para tayong mga masamang espiritu? Kilala natin siya, pero baluktot naman at masama ang ating ginagawa. Idalangin natin, nawa'y tulungan tayo ng Panginoon sa kanyang kabutihan at kagandahang loob na gawin tayong mabuting campaign manager niya para sa ating pamumuhay, sa ating mismong buhay, ay maipakilala natin na siya ang tunay na tagapagligtas at manunubos natin. Amen. Magsitayo na pong lahat. At idulog natin sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Tayong lahat sa binyag, ginawa niyang mga campaign managers. Hindi lang yung 12 apostol ang sinugo niya para siya ipakilala sa lahat, kundi maging tayo. Kaya idulog natin sa Kanya lahat ng ating kahilingan, sabihin natin, "Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu." Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Ban ing Dios, parala yang dakal a mayap a pari, relihiyoso at lekong apostol, king pupul ning Santa Iglesia, a maging asin ning labuad at sulu ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing sablang pari at laikong apostol, ayagyag do sana ring palpikasala kang Kristo, barang tanggapan ing keyang kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing kekatang kayanakan a lalaki at babai, ipunla ne sa ning Dios ing bini ning bokasyun karing karelang pusu, at ibie na karela ing pamangilala king keyang aus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Para karing sablang inaus ning Ginu, kapilan man sana maging karapat-dapat la king karelang sagradung kayausan. Ding ginulut, manakit la sanang kapayapan king pakalulu ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng misyonero karing kekeng pusu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ing Nuan a Birhen Maria, Reyna ding Apostol, manigapu ya sana para kekami arapan ning kekang trono, ban mirinan keng dakal a banal a pari, relihiyoso, at tapat a laikong apostol. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mung saduan mi, balang paninap, pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mung saduan mi. Manalangin king pangabal a kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan nang Santa Ines, ing Birhen at Martir, mipabalu ing makapagmulala mung dapat. Ketula mu ring kayang meritu, mananu naman sanang ding dapat mi maging kalugud-lugud la keka, Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santos a mitagulaling karing bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian banua. Papakit mu kekaming lugud, kabang gaganakan ming ketawan king keyang mumunang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti pa king yatu, king kalam ning kayarian a daratang. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit ming kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung Sister Telma, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king Banal a Turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas ne ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu, pamangingat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi malandi, lalu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu, pamangingat. Salamat pu, salamat pu. Panining aldo at dinla na ning bulan, ing angin at kanta da ring ayup, sala ding batli ning bengi, tatait karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat pu. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. Santa Ines. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami kapamilatan ding dibinu mung kalam. Kening pamanuki mi king alimbawa nang Santa Ines, atanggap mi naman sana ing kasakitan ning bie bilang dake ning kasakitan nang Kristo. At ing parati mi naman sanang bukud pagmalasakitan ing misan a aldo, akayabe ra ka king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Manuman ketang lumu, pamakiasawa tinggap mu, banis ning asawa mu, bibabata at tinggap mu. King Dios ya yaus me pa, banya ing kilalanan na, panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang